At least tikuona Samia Suleiman amene ali speaker wa nyumba ya malamulo kuyankhula zinthu zanzeru kwambiri. Uh, kuyankhula zinthu zanzeru manthawi amene ali mboma ndizosowa kwambiri. I feel you. I feel you. I hear you. Only that we don't have to start pointing fingers. We should do this together. We are talking of buildings. You know what is going on in my head? Since I was born, I've seen tea plantations. I've seen sugar plantations. Now I want you to take a drive. Go and see our tea pickers. Go and see our cane cutters. They can't even afford a motorbike. Yet these people occupy large spaces of land. We need to sit down, they finance the lands, the local government. Lease deeds, they can always be renegotiated. If government is not maximizing its benefits from these plantations, it's better we take away those leases, grow apples that will benefit us. We need to make an assessment. How much forex are we getting from this tea? How much forex? Malawi has 3 big factories of sugar, and yet our sugar price is the most expensive in the SADC region. So it's time we start looking at these things and see how much best we can maximize our benefits as a country. We need to improve our people's lives, but we don't need to point fingers. As politicians, indeed, some of the judiciary matters we cannot discuss here, but we need to engage them. Some of these injunctions are bringing us back. I remember the issue of the Indira Gandhi Memorial Conference Hall. By now it would have been done, it would have been helping us, it was a donation. But someone decided to go and get an injunction because of a name. We lost out. So these laws sometimes need to play in a way that they should also help the citizens. If you go to lower states, every year we have floods. Some of those floods are man-made. They've pushed our people to the rivers. They are planting this side. Our people are suffering. But what are they helping us? It's individuals that are benefiting, not the people of Malawi, not the government. So I applaud the minister for taking that stand, and as parliament, we are ready to help. The Red Stars were done in, was it in President Bakiri Muluzu's time? Kamuzu's time. Until today, we don't have the guts to say, no, this should be done, because someone has put an injunction. So we need to work together, judiciary, us, and everyone, so that we should achieve the dream of our president, the dream of having a beautiful city, a beautiful country. It can be done with us. It can be done with us. Let's dream together, and let's do it together. Thank you so much for that. Anthu ambiri nzeru zimabwera akachoka mboma ngati amodzi kumkuyu ngona interview yamu ayo kumkuyu akona ngati ndinoganiza kwambiri. Anthu ambiri achinamvera kantukule anali kale mu boma, you understand, koma after akutuluka mboma ntuma ankhola zinthu zanzeru kuti pafunika zakuti. Okay, Samia Suleiman akuyankhula pa nkhani kuzana ndi ma estate kuti zizi zikutipindulira kapati ngosintha ulimi kuti izizi zikhala motani imwe timulima twapo zimwina tiziyang'ananso bwinobwino kuti forex akumati pasayo imatithandiza motani. Imvani bwinobwino nkhanizi, imvani bwinobwino pamenepa. Nthawi yake tinalongosola napo nkhani kuza ndi ma cash crops. Ma cash crops ndi mbewu zimene ndithu zautsamunda zimene anthu aku Africa akumwena kuti alime sangazipange process mbewuzo, koma akuyenera kuti azigulitse awapatsa azungu kuti iwowa apeze forex.
kenako akachoka pamenepopo apiteso akalimeso thukuta lawo kenako akapasa azungu kuti apeze forex imeneyo akayitenga akagulira chani, amakagulira mwina fertilizer, akagulira mafuta basi. Koma sikuti mutulukaso forex inaso imene muchayi zimakhala zoti zatha chifukwa mafuta aja mukagulisa sakupasani forex, akupasani makwacha. Koma mukazafuna mafuta aja mukagulira mchani, mukagulira mu forex. Timvana pamene pankhanizi. So zili ngati kuti it's a trap, zili ngati kuti nkhani kuza ndi ndalama cash, ndalama ija. Munthu ukugwira ntchito kuti upeze ndalama, munthu ukugwira ntchito kuti upeze yani ndalama. Ndalama icho ukayipeza, ndalama icho ukayipeza, iwe maganiza ngati kuti zanga zatheka. Komano iweyo uwona zoti soon pompanonso ugwiraso ntchito sokachikenaso kuti upezeso ndalama. Timvana pamene ugwiraso ntchito kuti upezeso ndalama. Ndino ndalama, ntchito ya ndalama ndi chani? Ntchito ya ndalama sikuti izisungidwa kamene ndikaganizidwe ka average people. Ntchito ya ndalama sikusunga. Ndalama ntchito yake mane anayipangira ndalama zogulira zinthu pase munthu wina wake, right? We call it a cash flow. Pazipezeka cash flow, right? Imayenda kugulira zinthu. Ndino tingoleza kuti iwe in your life, moyo mwako ukugwira ntchito, kuntchito kuja kupasa ndalama, iwe ndalama ija sunga sizingathe kuti uyisunge, ndikuti sukuidziwa ntchito ya ndalama. Umene uyitenge ndalama ija uyipereke kwina kwake, right? Like ugulire zinthu ndi imene kuti ite ndi umapita soka kugwiraso ntchito komwe kuja. Wagwira ntchito ukubwerakonso akapasa ndalama ija ndi iwe life yako ukapanga understand kuti ndalama ndi chonchi, ndiyo kuti usake ndalama ugulire zinthu, iwe ndi kuti apapa life yako moyo wako wonse uzinguzungulira pamodzimodzi, koma kumapeto uzapeza zoti mphamvu zichazo zakuthera zogwira ntchito zija. Ndikuti mukuthira mphamvu zogwirira ntchito ndalama zadukira pati pamene pacha. So system imeneyi ndi system ya anthu amene samaganiza kwambiri. Timvana pamenepo. Anyway, so what should you do? Ukuyenera kupanga chani kuti zinthu ziyende? Yes, ntchito zigwirika, right? Koma sungagwire ntchito moyo wako wonse. Ukuyenera ndithu usunge ndalama zimene ndalama zija afterwards makawerenga buku la Eugene tinapasana kwa mabuku apa okhuzana ndi Rich Dad and Poor Dad, right? Iweyo pa nthawi imene ukugwira ntchito ija make sure nzoti ntchitoyo ukagwira ndalamazo zikupulumutse, ndalamazo zakhala capital yako imene uzizazituma ndalama zija. Ndalama zimene zizakugwira ntchito iweyo sikufunika kugwira ntchito yayi, koma ndalama zizakugwira ntchito pazokha. That's why mbuku mjanamba kuti poor people work for money, right? Koma no rich people, money work for them. Anthu ovutika amagwira ntchito kuti apeze ndalama. Anthu olemera ndalama zimagwirira ntchito. Actually tizazitapasula bwinobwino nthawi kutsogolo kuno. So seko imene iyi yomati kugwira ntchito upeza ndalama zatha, kugwira ntchito upeza ndalama zatha, ndi trap imene kumapeto kwake ufuna usafune uzapeza zoti uli mavuto opsa kwambiri, uzakalamba ntchito suzakhala ndi mphamvu zogwira ntchito mapeto ake zazomaka. I mean, anyway, so forex dziko lapansi imene alipangira azungu, not imene alipangira komene system imene anayika azungu, anawayikira anthu ena kuti akhale otero, anawayikira maiko azenzawo kuti akhale anthu oti azigwira ntchito just to get forex kenako ite ndalama ija, okay, kenako abwerereso. That's why tikunena kuti mafuta mwapeza bwanji pafunika forex, fertilizer mwapeza bwanji pafunika forex, zinthu zina zofunika yani zofunika forex. Inuyo forex mwipeza bwanji?
ndemwe zinthu zimenezoso ngongole. Okay, chabwino ngongole ayikasoma interest imene mucha ngongole zoti zungubalana akuti ma interest chani akuti yapamwamba. Okay, yapamwamba icha ngati mwakarapira choncho takunguza 5,000 uzabweza 10,000. Okay, pena akuti grant. Okay, chithandizo ichi chacho chizingobwera komano chizibasa ma conditions. But ine ndi imene iyi imene ndikuilongosola pano imene Samia Suleiman akuilongosola. Limani foja, limani kotoni, limani chanicho, limani whatsoever muli mwasati ndemo kalima zimene zazo muzigulitse kuti mupeze chani, kuti mupeze forex zikathananga. Okay, chabwino forex makaipeza mupangana chani ndeni muzingoyenda pomwe pa kulima tukuta nzanu yo forex akuipeza kuti amakhala kwawo mapolinta mungopolinta basi polinta forex cha basi inu mukatani mukagobere kumunda ma estate. Ndika system ka uthangata ka system ka exploitation ndika system ka utsamunda, right? Hey, colonialism ka utsamunda kuti iweyo uzitilimira ife tikapolinta $, iwe tikupatsa, right? That's why the whole system, that's why Dennis Maranka, the whole system ifa kuifufuta ndikuyambiraso. Chabwino apo ndangolongosola nkhani okhuza ndi forex imene zimayendera. Chabwino ndeti ntilowe ku Samia Suleiman imene amayankhula mucha mutsolonzera kuyankhula mtima ofuna kupanga zinthu ofuna kuti zinthu zinake zichitike ali nawo. Okay, mtima wawo ali nawo koma akumaza yankhulaso zokhuza ndi ku court ya injection chani. Yes, imene ndi system ya boma imene imayendera. Olupita Mutharika alibe mphamvu zongobwesa lamulo lanyuwani sizingatheka system. Kaya guys, ndabwesa lamulo lanyuwani hayi ye ujayo lamulo limekhala proposal alitenga akaliponya parliament akakambizana mecho akalivotera akalivotera chani zikapanda kutheka basi zikatheka ibweraso kwa president akasainira koma alibe mphamvu zongoti apa izikhaizale chonje zikhachonje hayi zimene mphamvu zone alibe. You understand? That's why president wa dziko la Botswana uja, right, ochena kwambiri anazayankhula kunziti boko azayankhula kuti akuluakulu ndiona ngati za democracy zimatichedwesa kwambiri. Ndikufuna zikhale ngati Ibrahim Traore akadzuka akamoti apa pakhali chakuti wina langa akhaini mphamvu ndithu zomangoti zitere basi zinthu zichitikadi pamene system yathu imene ayikonzera ino kubwesa lamulo koma lamulo jalo liyenda kaichonchi komapeto kwake kuthothola. You understand? So sungakwanise yoma kumaziva ngati ndi mphamvu koma ulibe mphamvu. To be honest, Traore wakes up, dreams them up, following morning he makes a pronouncement. It is law, it is policy, action follows. And I wake up and I say stuff, they look at me and say, what is this man talking about? We need to take it through this stage and that stage and put it to tender, float the tender. It takes 2 years, then we evaluate, then there are complaints, and there's an interdict. We wait another 4 years. By that time, you have to go and account to the people, and they remove you. Those who came before me did not fail because they didn't have ideas. They did. Maybe even better ideas. They just didn't implement them. Why? Because perhaps they failed to appreciate that the structures that are in place are not properly suited to the attainment of quick action. So you need to subvert some of these rules and processes unapologetically. And I will do it. Okay. Mukapanga check kuti system ya government ya Malawi imeenda bwanji.
mupeza kuti ali ndi president, ali ndi executive orders, akuzokhala ndi timphamvu tongo topanga orders mtunatake hey mwakuti koma sikuti ni zambiri kuti mpaka angabwese china chake sizingatheka. You understand why mu system umo mupeza kanthu ena umwe mitu amene safuna dziko zabwino amene amangofuna zinguba zisizijazwa. That's why tinisi mhadankara ine system iyi nzaiphwasula kaye choyambirira chifukwa iyeyo system iyi kuti iyeyo akhale president nde azipitiliza system singamulole kulala singamulole kuti apange implement my ideas yake. Tamfana mene? Yeah. So guys, thank you so much, Malawi cameras.